Hello bay ro khaino hayani bolong lam sogotini kini pato kisa baina phaikya ani bolong no soya sak nai tongdi tei subscribe khlaidi tei like khaidi tei share khlaidi tei comment khlaidi tabuk ani bolak nona beremani soya sak onok noi ini amra chala pemi pat bisingo amai mahan yang ngai sokini phayoni masih mahal ya semua masalah ya. Ikon ID khom nong no phono goi to ikon ID nong no soya sak phone